Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga nagahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw. Hunahunaa Daw. Sige daw. Hunahunaon ta daw ini nga baga maupay nga pag-uruistoryahon yana. Okay. La, sige. Manhunahuna kita. Alright. Maupay nga gab-i utro ha aton ngatanan, mga kaboses. Ani gihapon kita hining aton baga panhunahuna. Okay. May-ada baga maupay naton nga istoryahon yana nga gab-i. Ini baga pakiana hiton aton mga kuya ug mga ate. Ano naman daw kuno ini nga aton politika? Usa ba kuno ini nga serbisyo publiko o usa ini nga personal nga ganansya? Lagad personal nga ganansya. Ha? Amo ba? Public service or public business? Ay, ambot nga, okay. Well, kita-kitaon ta, hunahunaon ta daw, ha? Amo ini, there is a question many people quietly ask. Nahilom la nga nagpipinakiana. And gutiay la, iton, only few say it loud. Ini nga pakiana nga nasiring, kay ano kuno? Why do some politicians become very wealthy even without clear, viable businesses? Atangahaw. Ito ngahaw it angay naton hunahunaon. Hunahunaa Daw. Well, anyway, waray ta dinhi may ginakusar. We are not accusing anyone. We are not naming names here. Kundi kita as ordinary citizens, nakikita naton what is happening, ano iton nahitatabo ha palibot naton. Di ba? Makita kita. Iton iba dida nga mga siring pa, mga politiko, mga opisyal, ha pagtikang, simple la hira. Ordinary life, ha? Ordinary means. Pero kataliwan hin pira ka tuig, dida hiton ira opisina. Wow. May-ada na bag-o nga mga sarakyan. Dagko na iton mga balay. Nagtigtikadako na iton ira mga negosyo nga waray man unta ini dida dati. Pastilan. Hunahunaa daw naton. Where did it come from? Ay, nako, diin daw la ito tikang, ano, ha? Malita, malita. Agoy, pastilan. You know, adi liwat hin lain nga realidad. nga baga ginhingadayon an pirmi iton aton mga kuya ug mga ate. Maupay nga gab-i ha iyo, mga kuya ug ate, ha? May-ada la liwat kuno dida, ha, mga tawo nga mga riko na, mga riko na nga daan. Successful dida hiton ira mga pakabuhi, ngan we can call them as financially secure. And yet, nasakob la gihapon ha politika. Ngalong kay ano? Why? Ha? Public service should be the reason. Pero damo yana it mga tawo nga napakiana. Is it always about service or is it also about access? Kay tungod nga once aada ka na man gud hini nga system, ano, ha? Aada na iton impluwensya nimo over infrastructure, impluwensya over the projects, impluwensya over the funding. And people often hear about practices. Mga siring pa, mga amo na kuno ito, iton mga patakaran. They are described as SOP. Ano SOP? Standard kuno operating percentage. Mga pamasahe dida hiton mga proyekto. May-ada ngay-an pasahe, ano? Well, di kita nagsisiring, ah. We are not saying nga that this applies to everyone. But there are public perceptions that continue to circulate. Sige la it libot-libot hini nga mga perception nga iton iba kuno nasakob dida hini nga sistema, nasakob hini nga public service, not really to serve more, but to earn more. Alaga daw, ano? Sinmakob diri kay para makagserbi hin dugang, kahatag hin dugang nga serbi, kundi para makadugang hiton ira kita. Well, ay nako, hunahunaa daw naton ito. Ha? Let's go deeper. Kadi kita to baga hurhalarom. Ha? You know, this is not just about individuals. Ha? What we are talking is not only about individuals. And what we are talking now is about the system. Kay dinhi ha aton nasod, iton mga public offices, nagdadara ini, nagkakapot hin mga gahom. Gahom, power over the projects, power over the budgets, power over who gets awarded with contracts. Yan. Ngan kon may-ada siring pa, power, ada kay ada gad pirmi ito nga tentasyon. Ay, nako. Siring pa, diri na kinahanglan nga magnegosyo ka. Kun ito nga sistema mismo, pwede na nimo magamit. Well, anyway, let's be real. Nga di kita iton makarealidad. Okay? Iton piniliay dinhi, nagigin pinalitay na ngani ini. Piniliay dinhi ha Pilipinas, nagigin pinalitay ngan pastilan hin kamamahal man daman it. It's so expensive. Elections here in the Philippines are very expensive. Magasto ka hin milyon-milyon ka pesos. Ha? Ambot ngani kay yana, it uso naman, di na milyon, bilyon na, trilyon na. Para la ikaw in makadaog. Kay siring pa man, kun waray ka kuno kwarta, ay na la iton api dida, kay di ka gud sigurado makakadaog. Ay, nako. An iba naman dida, ini nga mga politiko, nasugad ini, ini, ha? Kay iton mindset, it aada na it ira mga pan-utokan, nasiring na nga, "Spend now, recover later." And now public office becomes an investment already, no longer service. Pastilan, kay siring ko pa, ambot, madayon iton piniliay yana nga Nobyembre, iton kanan barangay, ada kay. Pero may gugnasin din iton politiko, nagpipinamalit ngani para hin botos, natural, namumuhunan ito para la bat negosyo. Man mamimiling ito han ROI, return of investment. Now, what happens? Public office becomes an investment and no longer public service. Pero, kuan man liwat kita, paginpatas kita dinhi, let us also be fair, ha? Diri ngatanan nga mga politiko sugad ini. May-ada gad man liwat dida matadong nga lider, mananong hiya, tangkod, ha? May-ada liwat dida mga tinuod nga naglilingkod bayan, naglilingkod para hiton katawhan. Ngan ini hira, they deserve to be recognized and called honorable. Yan. Amo it angay kay in politika, honorable pagkatapos, hororable ngay-an. Ano ba yan? Horror ngay-an. Diri na honorable. Hororable. Ay, ini nga mga tangkod, wow, ito nga, ho, amo ito mga tinuod nga honorable. Ito nga mga matadong, yan, mga honorable yan. Ha? Tinuod gud nga naghahatag hin matinud-anon nga serbisyo para hiton katawhan. Yan ang honorable. Ha? They deserve to be recognized. But we also, siring pa man, cannot ignore reality. Ngalong kay ano? Iton nahitatabo man gud yana nga realidad. Amo ini. Ha? Magpadayon ngani kita pagbotar, ipinaagi hini nga mga, ano it tawag hini? Pinalitay, hini nga mga pamalit hin botos o mga short-term nga mga ayuda, ha? Magpinamutar kita, ipinaagi hin baga mga pinamilya na la, family name. Ay, nako. Based hiton ira baga kilala na ini, mga amo na ini nga pamilya. Sugad gud ini hira. So, kun amo ito it at baga pagsarigan, nagiging parte kita hini, dida hini nga diri tultol nga cycle. Kita mismo iton nagiging kaparte na hiton problema. We become a part of the problem. Ay, nako, pastilan. Yana, iton akon. Tama na. Yana iton akon sagdon ngada hiton aton mga pumipili, to our electorate, ha? Pastilan, di na maiha, mag-aabot na liwat iton eleksyon, iton barangay, di maiha, 2028, ha? Hunahunaa daw naton ini nga tulo, ha? Tulo nga bagay. Diri an tulo nga an adi. Tulo. Tulo nga bagay. Ha? Una, ha? Panginanoa anay iton ira mga lifestyle. Ha? Amo ito siya, ha? Does their lifestyle match? Natutugma ba ngadto it ira declared income? Di ka man kinahanglan nga magin eksperto para makita nimo ini. Gamita iton imo sentido komon, an makuri la, kay amo ini an sentido nga diri na nagigin komon. Ikaduha. Yan, ikaduha. Panginanoa iton iya track record. Diri kay puro la mga saad, kundi pamilnga iton resulta. Kun ano gud an ira mga nabuhat. Ikatulo, ngan amo ini an pinakamabug-at, ayaw gad intawon igbaligya iton iyo mga botos. Ha? You know why? Because the money you accept today, nabalik ito ngada ha imo, ipinaagi na hin korupsyon buwas ngan iton umaabot nga mga adlaw. An imo ginbaton yana, mahimo nga ikaw liwat an magbabayad la ngahaw hini ha urhi. Kay iton kamatuoran, yung katotohanan, ang tinuod, mga higala, kining eleksyon unta, mao'y pinakadako nga oportunidad sa aton katawhan para makoreher, ha? Makorek ang atong system, di ba? Dili lang kay pinaagi og mga reklamo, not through complaints alone. Masulbad nato ni ipinaagi sa atong mayong panghunahuna og kinsay pilion. Dili kay tabunan lang kag 1,000, tabunan lang kag 500, tabunan lang kag 2,000, nabuta na ka, unya, wa na. Ha? Maayo to siya, ginhatag mo ni, mo na. Ha? I was given this much. Ha? Waray ka sasabot nga ito nga kantidad. Amo ito tim aantuson for the next 3 years. Ha? Walang hiya talaga, oh. Ewan ko ba? Usahay ko minsan, nasusugad ini nga corruption, diri man tungod ini nga mga politiko. Tungod la ngahaw ini ha aton. Yan. Kay di kamo nahibabaro pagsurat hito niyo mga botos, kun diri kamo natatagan hini nga salamoy, salapi. Ha? Buylo, di, una-una unta. Tungod gihapon ini it kakurian. Yes, tama ito. Damo it nagkukuri. Pero ayaw nga tatagan kay ito, nawawara dayon an im konsensya. Maaram kon kay ano nagkukuri ka. Kay tungod nga imo ito gintitinugutan, pag pinapalit ha imo, kay para mamawi, naganansya pa gud. Sanglit yana, hunahunaa daw. Ha? Kon magpapadayon kita pagpinanmili, pagpinanmutang hini nga amo la gihapon nga mga lideres, pastilan. May-ada pa ba naton katungod pagreklamo nga waray gud nagbabag-o? It nahihimo la, puro mga ghost projects, espiritu nga mga proyekto. Pastilan na. Sanglit. Hay, nako. Ginoo ko. Tuyaw daw nga idro, ha? Amo ito it aton angay hunahunaon. Let us now think, ha? Be wise in choosing your leaders. Siring pa, because if you keep on choosing the same kind of leaders, the same kind of politicians, we no longer have the right to complain that nothing changes. Ini ang imong kuya, an iyo kuya, Bob Abellanosa, reminding you, mga ate, mga kuya, mga kapatid, kapamilya, kapuso, kaugop ngatanan. This is your Kuya Bob Abellanosa reminding you that the voter is not just a chooser. Ha? Diri la ini kay ordinaryo nga pumipili iton usa nga botante, kundi iton botante amo iton naghuhulma hiton aton kabubuwason. Hunahunaa daw. Hunahunaa Daw. Usa nga programa nga nagdadara hin pakapukaw hiton hunahuna ngan halarom nga komentaryo mahitungod hin mga isyu nga aada hiton aton komunidad, sosyedad, ngan politika. Hunahunaa Daw. Programa nga naghahatag hin matinud-anon nga opinyon ngan malipayon nga pag-usisa han mga importante nga butang nga aada ha aton kinabuhi. Ginpapanuyo han Hunahunaa Daw nga magin plataporma para ha paglamrag han kamatuoran, pag-promote han hustisya, ngan pagdasig han mga namamati nga maghunahuna ngan magpahayag han ira opinyon. Ini nga programa an nagahatag hin atensyon ha mga isyu nga nagtutudlok hin mga posible nga solusyon para ha kaupayan hiton aton komunidad. Maghunahuna ngan magin kaupod ha usa nga makapulsanon ngan makahuloganon nga diskusyon. Hunahunaa Daw.